producto valora na minimo 25 florin y gana 1000 florin cash. Cool prizes y un aña gratis di cuminda pa bo mascota. Purina Possum Holidays. Bishita Facebook page di Compra pa mas informacion. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Hello, hello. Happy Saturday. Mi ta spera cu bo tin un bon siman, whatever that means to you. Welcome na un episode mas di Sincerely Carolina. Mi ta spera cu bo weekend a cuminsa bon tambe. Yes, manera cu nos tur sa, nos ta den ambiente di fin di aña, anto mi a ripara di biaha pasobra trafico ta insane. Pero mi djis kere kòrda nos tur pa tin pasenshi, including mi mes, anto no sali last minute for di kas pasobra you will not make it. Mi ta spera ku boso ta preparing pa e holidays den e forma ku boso ta pensa ku ta importante pa prepara pa e holidays. Anto prome nos bai den full holiday episodes ku ta focus full riba lokual ku ta Pasku anto dianan di fiesta. Nos tin un episode awe riba algo cu mi ta kere si nos ta focus of si nos ta scucha riba Sincere Carolina mas biaha. Nos sa cu ta un topico cu mi ta haña hopi importante cu ta derecho humano. Nos tin algun episodio aña aki cu nos a focus riba diferente area di esaki, pero dia dies di december ta dia internacional pa conmemora eigenlijk cu derechonan humano ta existi. Anto awe nos por papia un tiki di esei, anto e tema di e aña aki ku ta Everyday Essentials. Anto komo para ketu riba kon importante esaki ta, anto kon e ta impaktá nos everyday life, mi ta kere nos tin ora ta lubidá ku hopi kos ku nos a logra komo societiesnan no ta ta given, hendenan a lucha hopi duru pa esaki, anto awendia nos tur por disfrutá di e derechonan aki. So. We will be talking a little bit about that. Anto mi quiero acorda bos cu nos ta live riba YouTube y Facebook di Sincerely Carolina, anto di Cool FM, anto riba Cool FM su website, dus of course y mas cu claro si bo ta scuchando nos na radio. Pero si bo no por scucha full e episode in one sitting, do not worry, bo por semper bay back anto wak of scucha e episode aki bek y den siman bo por haña riba bo favorite podcasting platform, sea si ta Spotify or Apple Podcasts. Mi quiero bisa danki na mi awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. Awe ta over derecho humano, so danki na La Roche Posay, na Purina, anto na Total. I appreciate you so much. Anto danki pa kere den e topiconan aki durante aña aki pero e añanan anterior tambe. Kere cu ta importante pa informa riba topiconan asina. So without further ado, mi tin dos beautiful ladies in the house. Also, awe meinta, sorry, super random, mi tabata pensando anto cu mayoria di mi episodes nan ta cu hende muhe, anto mi djis bisa tin gewoon hopi hende muhe doing really awesome work na Aruba. Anto ora cu mi ta reach out about topics nan, it a happen to be. Dus mi mi kier bisa cu por ta e ta un bias cu mi ta carga, I am not sure, or maybe I am sure, pero Mi djis kere bisa ku it it so happens to be ku hopi hende muhé na Aruba ta gewoon karga hopi topikonan hopi importante. So awe atrobe nos tin ladies komo guestnan in the house. So mi ta por laga nan introdusí nos nan mes eigenlijk. Nos tin un hoben tambe awe. So without further ado Michelle mi ta kuminsá ku bo. Tell us who you are and why you're here today. Ya, bon dia na tur hende. Mi nomber ta Michella van Loon. Danki pa e invitacion Carolina. Vooral pa un topico cu ta cu ta lig mij aan het hart. Sí. Dus mi background ta educacion. Anto nana nos tin djaber cu de laatste un tratado cu tin eigenlijk na mundo. Sí. Y sinds kort mi ta na Directie Buitenlandse Betrekkingen y mi dossier, un di mi dossiernan ta derechonan humano. Ok, thank you. Un djis mi lo ke puntra, of na mi puntra bo di biaha ya ku nos ta den introductions. Michelle, bo a bo a kuminsá bo trayektoria den edukashon, anto despues bo bai den rechten, anto eventualmente bo a yega na na traha ku Buitenlandse Betrekking. Anto mi ta just wonder si e shift ei a happen organically of mi ta just wonder how i por ta pa hendenan skuchando tambe, no? Mi ta kere ta bunita pa skucha kon un career ta. develop, anto eigenlijk, hoe Ja, mi ta kere toch semper m'a gaat er vanuit di un soort di justice gevoel. Okay, dus nice. Mi kier drenta justitie eigenlijk. Pero ja, bida a hiba mi den educacion, cual m'a haci cu 24 aña cu hopi, hopi placer. Den zowel para dilanti klas, pero tambe den onderwijsmanagement. Anto, einan bo ta topa toch hopi situacion cu nos no kier wak, no? Como comunidad, como Happy Island, hopi biaha nos ta tapa cierto cosnan. Anto, bo sa, mi ta kere gewoon e gevoel pa rechtvaardigheid, pa justice, a hiba mi pa bay studia rechten despues cu mi 40 y pico aña. Dus mi tata den collegezaal hunto cu ex-studiante di mi cu m'a firma nan diploma bijvoorbeeld como rector. Anto, esey toch a duna mi el a trece e pasion back pa loke ta rechtvaardigheid. Y den estudio di rechten tambe m'a topa cu mensenrechten un biaha mas. Y cu bo sa, un hende a bisa mi, mi so no por cambia mundo. Anto, mi no ta comparti e opinion ey. Dus mi ta purba toch di haci cambionan chikito chikito. Anto, mi ta kere den mi posicion na Directie Buitenlandse Betrekkingen, na unda cu nos ta deal cu tratado. Y na unda nos lo por duna advies pa bin cu tratadonan nobo pa Aruba. Anto, cu mi tin un impact un tiki mas grandi. Nice. Thank you so much for that. Mi ta pensa, esey ta duna nos un tiki insight riba ken bo ta. Anto, what brought you here? Anto, nos tin Elaine. Elaine, conta nos un tiki di ken abo ta, anto pakico bo ta akinan awe. Bon dia, mi nomber ta Elaine Caminata, danki pa e invitacion. Mi ta miembro di Parlamento Hubenil. Danki pa e invitacion pa por di esey mi por a bini akinan awe. Mi semper a haña derecho ta algo hopi importante, semper el a trek mi aan. Awor mi ta un studiante na Colegio Urbano, pero for basta tempo mi ta pensando cu derecho ta algo echt trek mi aan y mi ta kere esey mi lo kier studia. So, pesey tambe mi ta m'a kies pa bira minister hubenil di Derecho di Mucha y Labor. Y pesey mi ta agradeci cu mi por papia about it y hende por scucha. Awesome. Thank you so much. Mi ta kere cu e ta hopi bunita pa wak cu y mi ta bisa esey cada biaha cu mi tin hendenan interesante den mi show y mi no ta kere cu mi ever no tin hende interesante, pero cu e ta hopi bunita pa wak cu tin hopi hende cu tin responsabilidad social di diferente forma na curason, no? Anto e ta bunita pa wak cu hendenan ta haci diferente trabounan na diferente nivel eigenlijk pa trece e cambionan. Da Michelle, mi tambe ta agree cu bo. Ora cu hende ta bisa bo no por cambia mundo, pero bo definitely por contribui. Anto si nos pensa cu nos no tin impacto ey, nos definitely no ta bay dilanti. So thank you pa cada un di boso pa e trabounan cu bo ta haci. Anto mi ta kere prome cu nos bay dive deep riba e temanan e cu ta nos everyday essentials nan, lo ta bon pa por ta duna nos un tiki insight di eigenlijk kico ta derechonan humano. Mi ta kere hopi hende ta pensa cu ta algo cu ta existi hopi hopi aña, anto mi ta kere ta depende cuanto aña bo tin con bo ta wak tambe, pero cu por ta importante pa nos para keto na cu e no ta algo cu a pasa hopi tempo pasando cu nos tin cu sigui traha riba djele pa mantene tambe. Si, correcto. Dus si nos wak echt de geschiedenis, ta locual ta mi prome studie. Dus bo ta challenge mi pa doen un hele korte college cursus. Si, derechonan humano eigenlijk komt tot stand oficialmente na 1948, cu ta despues di Segunda Guera Mundial. Anto na unda cu paisnan rond mundo a uni den loke ta United Nations. Y einan nos a bin cu e Universal Declaration of Human Rights. Anto for di einan bo ta haya eigenlijk un boost di diferente verdragen. Dus nos tin parte di United Nations, pero nos tin tambe pa loke ta Aruba un verdrag cu tambe ta hopi importante, cu ta e EVRM, e Europees Verdrag van de Rechten van de Mens, cu a caba di cumpli 75 aña. Anto, e combinacion di dos nee ta mas eigenlijk mas importante pa loke ta Aruba. So, door di cu nos ta forma parte tambe di Reino Hulandes, nos toch Mi a alinea un tiki mas cu loke cu ta e dosnan ey. Pero rond mundo tin mas verdragen y pero pa Aruba ta United Nations y Europese Verdrag van de Rechten van de Mens. Bou di United Nations tin sumamente hopi verdragen di cual ya pa loke ta e topiconan cu nos a pone pa awe ta e BUPO, e Burgerlijke y Politieke Rechten. Nos tin e Economische, Sociale y Culturele Rechten. Uno cu ami ta number one fan ta e Kinderrechten Verdrag, pero tambe CEDAW cu ta bay contra discriminacion di hende muhe. Y nos tin pa awe tambe mi ta kere e Verdrag contra Rassendiscriminatie. E un verdrag cu mi ta kere cu Aruba ta tardando hopi pa trata ta e verdrag tocante gehandicapten, dus hendenan cu un limitacion. Cu te awor aki nos no a ratifica e tratado ey. Dus esey ta pa loke ta United Nations verdragen. Thank you for that. Mi ta kere cu ta importante pa para keto na esey. Si nos si nos wak riba e topico di e aña aki cu nos ta papia di everyday essentials, anto con eigenlijk e impacto di di e tratadonan aki, e e fact cu nos tin un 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 tratado universal eigenlijk pa derechonan humano, manera bo a menciona, paisnan a bini hunto, anto dicidi cu esaki ta e minimo eigenlijk cu cu bo mester pa un hende por tin un bida digno, no? Kiko ta kosnan ku por ta nos no ta para keto na djele den nos everyday life ku ku ta danki na òf nos ta nos nos tin ku bisa ku e ta asina pasobra ku tin e tratado aki? Anto Elaine feel free to to jump in whenever you want. Mi ta kere ku danki na e tratadonan tin hopi nos ta haña hopi essentials manera awa limpi, kuminda, edukashon i mi ta haña ku Aruba lo ta hopi diferente sin e tratadonan ei. Hopi mucha no lo bai skol, nan lo traha, nan no lo tin e edukashon ku nan lo mester, un kas riba nan dak, nan no nan lo biba riba kaya. Aunke tin esei ainda, pero danki na e tratado nos ta purba minimisa e e hobennan ku tin riba kaya. Anto e ta bin for di un punto ku e ta un un e ta mandatory na modo di bisa no pa regel esei algo manera awa limpi na Aruba nos ta nos nos toevallig tin e e E pride ku nos tin un dje mihó awanan na mundu, nos proseso di yega na awa limpi ta un proseso relativamente karo anto kompliká, pasobra nos ta usa awa salu ku mester pasa dor di un proseso. Pero mi ta kere ku ku nos no ta para ketu na ku e E spesifikashonnan por ta pa e por ta limpi sufisiente pa nos por bebe i usa. Ta danki na esei ku no tin shortcuts around di esei, ku tin un rekisito mínimo di kiko komo hende humano nos mester tin pa e wòrdu konsiderá awa limpi. Anto no ta ku mi no mi no kier mena esaki den niun manera pa niun organisashon, pero no ta ku bijvoorbeeld web a disidí, e ta ku nos ta nos ta. Basa nos mes riba riba reglanan mundial na prome luga, pero despues per region. Anto mi no ta kere nos ta para keto na ku nos ta lanta tur dia anto gewoon habri nos kranchi, anto bebe nos awa ku ta danki na gruponan i añasnan hendenan a bringa pa ku esaki. Exactamente. Dor di e invitacion aki mi a bai deep dive un tiki den loke cu ta awa, pasobra pa mi ta algo sumamente normal, right? Anto, bo sa, mi a bai bek den tempo mi tabata na basisschool, oke, mi ta un tiki mas bieu cu bosonan, pero om de zoveel tijd ta ta tjun hende ta bini, mi no sa si ta di Wit Gele Kruis of ta di Volksgezondheid, anto ta ta bin cu cupsnan chikito, pone awa cu tiki fluoride aden, anto mi mester spula boca. Anto e ta bon pa djente. Anto e ora mi di, pero segun mi mi a lesa un kaminda ku gobièrnunan na mundu ta manda fluorida den awa. Anto ku ta ta tin sierto rechtspraak hierover ku ta kontra bo derechonan humano. Anto e ora mi ta pensa, pero tòg di un di un banda ta bon ku sierto gobièrnunan ta hasié. Na United States desde binti 22 nan ta hasié atrobe strukturalmente. Pasobra ya, bo kier tòg promové e healthcare di e gebed di e mucha, di e hendenan di bo bevolking. Pero Utah bijvoorbeeld, ta prome cu a bisa cu no, nos no ta haci'e mas. Pasobra door cu no tin asina, of tin cierto studie cu ta bisa atrobe cu e fluoride den water no ta bon pa tur hende. Anto e ora mi a sigui check y na Europese Unie e no mag. Gobiernonan den Europese Unie a a agree cu nan no ta pone fluoride den den awa pasobra ta bay atrobe contra cierto derecho di di nos cu a nos ta bepaal toch loke cu ta pasa cu nos curpa. Juist. Anto nos nos no ta nei mee por ta e discusionnan ey mes. E ta si toevallig bo ta interesa den e topico di awa por ta bo a wak e nieuws of por ta bo a bay buske of bo a volge pero nos no ta para keto na hopi cos cu ta pasa discusionnan eigenlijk cu ta pasa anto cu ta bay bek na e tratadonan aki pa bisa manera bo a menciona Cu si e fluoride su su purpose ta un un to some extent medical intervention pa pa prevention of whatever, bo ta kitando mi derecho pa ki si mi kier un medical intervention or not. Anto esey ta parti di nos derecho di salud cu tambe ta un everyday essential cu mi ta bisa un hende cu a como un hende cu a a studia y biba na Merca, mi ta kere nos no ta para keto mes na con nice e ta pa biba na un pais unda cu e derecho di salud ta echt forefront, unda cu no matter what bo semper por haña cuido, anto e cuido cu bo mester tambe, dus e no ta available kinan na Aruba, nos tin procesonan pa bo hañele afo, versus bibando na un pais unda cu esaki no ta worde considera un derecho humano, unda cu hende ta pasa den hopi duru pasobra nan gewoon no tin acceso na algo cu pa nos ta asina given. Anto Merca ta un pais cu nos ta nos ta hopi cerca di djele geografisch pero tambe gewoon nos ta scucha di na nieuws no pero asina tin hopi otro paisnan rond di mundo cu tampoco no a ratifica e e diferente verdragnan aki y nan no no tin the same things cu ta given pa nos no ta given pa nan. Dus Elaine bo a menciona educacion un tiki. Por ta bo kier elabora un tiki mas riba esaki anto con e ta tai tambe na na derecho di mucha por ehempel cu ta un ramo mi ta kere hopi importante pa ri tempo pasa pa ri dia pasa e fecha pa derecho di mucha tambe a pasa pero por ta bo por splica nos kiko esey kier men pa nos den nos contexto den bijvoorbeeld educacion pero tur otro cos tambe. Mi ta haña cu educacion ta algo hopi importante, obviamente mi ta un studiante, pero tin hopi hoben cu ta dicidi of ta haña cu scol no ta bale la pena, no ta sirbi. Pero esey no ta solamente just pasobra nan a hinca den nan cabes. Tin hende ta bisa, bo no mester scol. Y tin otronan ta bisa, bo mester scol pa bo haña un futuro. Na Aruba, aunke scol ta algo asina importante, no tin leerplicht obviamente, cu ta e derecho cu ta obliga tur mucha pa y scol te cierto edad. Tin hoben cu un biaha nan yega e edad ey, nan ta haya trabou. Nan kier un trabou, nan kier haya placa awo. Nan nan kier e shortcut, nan kier e beneficio awo. Nan no ta wak den un lange termijn, nan kier e korte termijn. Nan no ta wak ku e benefisionan ku un bon edukashon por duna, no solamente pa bo, sino tambe pa bo pais. I oportunidat ku bo pais duna bo, pasobra manera bo a menshona anos no tin un un problematica di child labor, dor ku nos tin leerplicht entre otro, pero bo ta wak na otro paisnan, por ehèmpel, tin muchanan ku ta wish ku nan ta tin at least un leerplicht te ku dieseis aña, right? Ku nan ta wish ku nan ta tin oportunidat, anto mi ta kere esei ta bin tambe na e e tin ora nos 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 tin kosnan in place ku nos ta nos tin e tendensia pa take for granted pasobra uno nos no sa kon e ta zita right otro. Nos no sa kiko ta pa ta den un pais unda ku tin child labor anto ku despues di ocho aña ya bo tin ku kontribuí na e financials di kas. Dus mi ta haña nice ku komo hoben bo tambe por wak esei ku bo ta bisa epale tin tin hobennan ku no ta no ta ni wak e balor eigenlijk na e oportunidatnan ku nos si tini danki na na e e derechonan aki. So thank you for that. Si mi por hak in, dus si nos wak bijvoorbeeld loke ku bo a bisa na na komienso di loke ta edukashon ku nos ta take for granted, si nos wak bon dus e tratado di mucha ta Aruba a ratifiké na 2001 dacht ik uit mijn hoofd, anto nos ta wak ku den e raportagesnan. Un tratado nunca bo ta cla cune. No. Laga mi pone asina. Dus como gobierno, como pais, semper lo bo haya un critica, semper lo bo haya un verbeterpunt. Anto esun di tratado di mucha ta echt hopi bunita pa wak cierto cierto ontwikkeling. Dus bijvoorbeeld na comienzo nan a focus riba muchanan indocumenta, cu nan mester haya acceso na educacion. Anto toevallig mi ta ta dunando les, mi ta ta trahando como un docente, anto ok, bo ta haya gewoon un melding van nos mester acepta tur mucha sin pensa fe unda e ta bini, no? Anto despues a bini cu no, kinderombudsman. Anto tambe bo ta pensa, pero e cos e ta bin fo'i fo'i kende. Dus eigenlijk ami ta wak un tratado mas como un motivacion, un push pa gobiernonan sigui mantene nan mes na nan debernan y na loke cu anos como burger tin como como derecho. Dus e ta algo cu hopi biaha nos ta, e ta leu, e ta mustra leu di nos, pero echt tur dia di nobo nos nos bestaan, nos calidad di bida ta wordo guia door di tratado. Anto esey si nos mester tene cuenta cunele cu Tratado no mag di bira ami ta yama un papieren tijger cu ta solamente algo riba papel. Y den Reino esey a wordo si e ta wordo un tiki mas monitorea door cu awor aki nos no mag di firma tratado zomaar mas. Dus for di aña 2010 nos ta papia e ora di un implementatieplan. Aruba of cada pais den Reino mester por proof cu nos tin e financiële middelen bijvoorbeeld, nos Leinan ta in place, nos policy ta in place prome ku nos por bai over na firma un tratado. Ku antes no tabata tin. Anto p'esei nos tin un par di tratado ku te ainda ta zweef, manera tratado di mucha, pasobra no ta tur kos ta in place. Pasobra nos a firma prome ku nos a zorg pa a hasi e huiswerk. Anto, esei ta algu ku mi kier a puntra pasobra manera bo a menshoná tin masha hopi tratadonan na nivel di bijvoorbeeld United Nations. Anto ku bo ta wonder, right? Anto mi ta bisa mi mes pa esunnan ku sa, esunnan ku ta skucha stima un autista tambe sa, nos ta focus hopi riba lokual ku ta e parti di derecho di personanan ku limitashonnan, ku manera bo a menshoná ta un di e tratadonan ku nos no a yega na djele ainda. I ku den Caribe bijvoorbeeld e ta ta opvallend pa wak, toevallig m'a traha den un focus group ku UNESCO Caribbean, ku e Reino Hulandes su su paisnan eigenlijk ta e únikonan ku falta pa ratifiká e tratado aki. Dus e ta ta hopi apart pa pa wak esaki, pero tambe pa purba komprondé dikon, no? Kiko ta. Ta stop nos etc. Anto algo cu bo a menciona ta cu bo mester tin un plan in place anto con esaki ta bay dilanti. Pero na final di dia tambe e ta about priorities, right? Anto tin asina hopi cos going on all of the time cu mester por prioritisa. Michelle, por ta bo bo por splica un tiki mas ora bo ta bisa bijvoorbeeld cu bo sa mester tin e recursonan, por ta un hende no ta para keto na kico esey kier men. Anto nos por usa bijvoorbeeld e tratado di limitacionnan. Ora cu nos ta bisa cu nos mester tin un plan in place anto e recursonan pa por ratifica e tratado aki, con esey ta zito eruit? Kico nos lo mester haci ainda pa nos por bisa ok nos ta ready pa por tackle esaki? Ja, mi lo bisa bo mester un trekker, bo mester in ieder geval un hende of un grupo cu hopi pasion, cu hopi pasenshi vooral, pasobra e no ta algo cu, e no ta un quick fix, den un aña no ta keda cla. No. Y vooral dus door cu nos tin e implementatieplan cu ta den un rijkswet ingebed, no, nos tin cu cumsa baby steps. Pero ami lo cumsa cu echt un grupo cu tin pasion pa esaki y No e mesun karanan atrobe, pero i betrek erbij hobennan bijvoorbeeld. Parlamento Hubenil lo por duna tremendo input, Universidad di Aruba. Dus no solamente beleidsmatig, pero tambe un tiki cientifico, pero i kiko ta e gevoelensnan kinan na Aruba mes. Pasobra a lo largo ta nos tur tin ku bai karg'e. Dus ami lo kumsa eigenlijk bottom. From the bottom y no top down. E leynan lo mester ta in place. Anto enanan bo a menciona caba un tekort. Dus nos tin prioridadnan inderdaad. Anto e ora con con nos ta bay bringa pa e verdrag aki, pa bay traha riba e wetgeving pa loke ta e verdrag aki. Esey lo ta politiek lo mester dicidi. Heel, mi ta heel eerlijk, esey ta politiek lo mester dicidi. Si nos wak bon e tratado aki ta touch eigenlijk tur e otro tratadonan. Dus bo mester tin un samenwerking entre departamentonan, entre ministerionan. Anto prome ku nos yega asina leu nos lo mester hasi un inventarisatie tambe kon nos ta trahando ku otro departamentonan di gobièrnu, si nos ta trahando ègt efektief ku otro, efishènt ku otro, lagando. Ya, mi ta bai riba un tema un tiki, por ta un tiki touchy awor aki, pero no ta tur hende kier traha ku otro. Nos ta, nos bèrdat nos ta un isla, nos ta un eiland, pero esei no kier men ku nos mester tum'é hopi letterlijk den e manera di samenwerking. Tin masha hopi NGO's, tin hopi organisashon i kon hopi di nos ta ègt sinta na mesa papia ku otro. Dus e behalve tur loke ku ta wetgeving, lo ta loke ta beleid, loke ku ta plaka, behalve esei mester kumsa prome sinta gewoon ku otro na mesa i laga egos un banda i pone esnan ku un limitashon komo primordial. Anto mi ta kere algo hopi nice pa scucha ta toevallig mi ta mi ta bezig ta duna un elective course na na Edu Campus shout out to them anto e yama Edu Voices anto eigenlijk nos ta nos ta focus riba con bo ta trece topiconan importante dus manera mi ta haci tur djasabra pero den den nan perspective anto toevallig nos a caba di haci e e stakeholders assignment no, e exercise pa actually pensa ken tur ta bo stakeholders nan. Anto mi ta kere un di e e e cosnan mas importante y cu mi ta haña falta di dje masha hopi mes hopi biaha ora cosnan asina aki ta wòrdu tratá of ta wòrdu considerá ta cu nos ta papia over di un grupo pero no cu e grupo, right? Anto sea si e ta hobennan sea si e ta personanan cu limitacion Òf manera bo a menshoná bijvoorbeeld ora ku ta papia di edukashon pa muchanan indokumentá por ehèmpel ku nos no ta papia ku nan mayornan e ora ei, right? Anto ku ta e grupo ku ta bai ta direktamente impaktá dor di un kambio òf direktamente impaktá dor di un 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 desishon. Anto mi ta kere esei kaba ta ta un mind shift ku ku nos tin ku traha hopi duru riba djele. I i mi ta kere ku manera bo a bisa no nos tin e tendensia ku nos ta traha riba isla i nos no ta do enough e assignment pa nos mes komo komo por ta hende òf hendenan ku ta den posishonnan di desishon pa pa hasi un map even even if it's in your brain di manera bo sa ken ta bai ta influence by esaki ken ta bai ta affected by esaki ken tin influence riba esaki. Anto hopi bia nos tin e tendencia di focus mas riba ken tin influencia riba djele of ken por drag bij na djele bijvoorbeeld cu resources etc. Pero no e output side, right? Anto mi ta kere cu ta nice pa scucha tambe cu mas y mas e nos ta worde pusha pa pa haci e cosnan di diferente, anto pa haci nan di un forma cu ta mas ya holistico eigenlijk. E ta un mind shift, no? Pasobra un di e articulonan di Tratado di Mucha ta cu bo mester scucha e mucha, e hoben. Anto atrobe pa Elaine pa e ta kinanan kudos p'e i ku mas programa betrek tambe e hobennan erbij. I atrobe hopi bia nos ta pensa pero kiko un hoben sa, e no tin eksperensia sufisiente, pero ku mucha di sinku aña tambe bo por voel un voer un gesprek i haya su perspective. Laat staan un hoben ku ya kaba tin tin sierto ervaring su tras. Dus e Parlamento Hubenil ta un un organisashon asina asina nice, hopi betrokken pa ku hoben. Nan ta haya trainingan basta intensivo, nan ta hasi vrijwilligerswerk. Dus ta hopi di nan tempo ta bai den tòg wèl e organisashon. Anto bo nos mester betrek nan hopi mas bij loke ku ta policy, loke ku ta sierto desishonnan ku ta enserá nan mes. Mi sa ki bo ta pensa, Elaine. P'esei mi ta agree ku hopi biaha bo ta mane bo ta papia over di un sierto grupo, pero bo no ta papia ku e grupo. So p'esei mes mi ta hopi gradisí ku Carolina a duna mi e chèns di papia kinanan. I Parlamento Hubenil ta para p'esei, pa e hóbennan wòrdu skuchá, pa nan tin un bos. Y cu bo por papia cu e grupo, nos por duna nos pensamentonan. Mi ta agree cu esey. Mi por puntra bo, Elaine, con bo ta ervara esaki, in the sense cu sowieso bo ta den Parlamento Hubenil, bo ta haci hopi volunteer work, mi ta kere hopi hende no ta para keto na e insights cu hende por haya ora cu nan ta haci trabou voluntario. Bo ta haya un otro view di bo comunidad cu bo no lo haya unless bo ta haciendo esey. Anto ora cu por ta bo ta trece informacion bek of di boso experiencianan cu boso tini, sowieso boso trainingnan, etc. Ora cu boso ta papiele por ta cu adultonan, mi ta kere den boso organisacion sowieso nan ta scucha boso, pero pafo di boso organisacion, con e ta sinti, con boso ta ervara of con abo ta ervara? Tu pa ciertamente ayera eigenlijk ta dia di voluntario. Dus ami ta haya ta haci trabou voluntario ta hopi importante. Pasobra hopi hende tambe ta kere cu dicon mi tin haci algo si mi no ta wordo beneficia, si mi no ta wordo paga. Pero ta biaha trabou voluntario ta beneficia bo den cierto manera, conocemento of cualkier otro forma. No tur ora mes bo mester haña placa, no tur ora bo mester haña beneficio. E ta gewoon duna na bo pueblo bek. Pa un rason mi ta haci trabou voluntario y hopi hende ta hacié. Mi ta haña cu si tur hende lo a duna un tico di nan tempo pa haci trabou voluntario den cualkier area, Aruba lo por avansa hopi mas mihó. Anto mi ta scucha bo papia, anto mi ta mi ta sowieso sure esey, mi tambe ta bin di un organisacion for di un edad hopi yong cu mi ta haci trabou boluntario, anto mi ta sinti cu tin ora ora hobennan ta expresa nan mes asina, manera bo a bisa Michelle, adultonan tin e tendencia pa pensa, ah pero kico bo sa, Bo sa por ta nan ta bisa, ah, boso tin mas tempu, pero boso tambe tin responsabilidatnan i stressors, anto e ta e ta siña manage e diferente kosnan aki na bienestar di bo pais. Anto, sowieso mi kier bisa bo ku esei ta hopi bunita, pero pa boso sigui hasi esei, manera bo ta bisa, boso ta haña konosementu, pero yora bo ta haña oportunidat pa kompartí konosementu tambe. Anto mi ta kere esei ta algu. Un forma diferente pa pensa ku bo ta bai un kaminda anto bèrdat bo ta bai haña konosementu pero ku tin hopi konosementu ku ku mester wòrdu gewoon kompartí anto shared, right? Kon abo ta sinti esei? Mi ta mi sa ku bo ta den scouting tambe bo ta sinti ku esei tambe ta kontribuí na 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 por ta kon bo ta bai om den Parlamento Hubenil e diferente formanan di wak kos? Wèl, fe Hopi yong a drenta scouting y y nan tambe bo ta haña teamwork, bo ta bo ta comunica cu hende, bo ta haña habilidadnan cu no hopi hende ta haña na Aruba. P'esey tambe tambe cu scouting bia nos ta haci trabounan voluntario, pero tambe bo ta haña conocementonan tambe cu hopi hende no sa di dje of no conoce. P'esei ma p'esei mi gusta e organisashonnan ku mi a drenta den dje, Parlamento Hubenil i Scouting. Mi ta haña na dos organisashonnan hopi importante. Scouting ta e organisashon di hóbennan mas grandi na mundu i e ta connect hóbennan di full rònt di mundu. I mi ta haña esei ta algu hopi bunita. E ta, of course. Anto esei ta parti di e globalization ku nos tini, right? Anto ku nos ta Purba di wak e mesun kosnan manera importante anto traha huntu towards nan. Anto mi ta kere e development di e desaroyo di di mucha i hende hoben pa nan ta personanan kompleto ora ku nan ta adulto ta algo asina importante ku nos no ta para keto na djele no ku e no ta solamente edukashon formal pero eigenlijk e e soft skills i hard skills nos den scouting bo ta haña hopi hard skills tambe. I tried scouting mi no ta ta traha p'e pero pero by all means e ta e ta soft and hard skills anto mi ta kere ku ku e nos ta pèrdè por ta eigenlijk e e liña di komprondé ku tur e kosnan aki ta posibel pasobra ku nos ta ta biba den tempunan hopi insigur anto ku hendenan a bringa i bisa ku nos tin ku traha tempunan mas sigur pa nos hóbennan unda ku Tur e kosnan aki ta eksistí, pero it also feels safe. Michelle, mi ta wak tambe ku e parti di diskriminashon ta algo ku tambe ta parti di nos everyday essentials. Mi ta kere un un ora nos pensa riba diskriminashon hopi hende ta pensa riba riba ethnicity of color hopi lihé pero tin hopi aspekto di diskriminashon tambe. Ageism ta un ehèmpel, anto bijvoorbeeld ekskluí hende hóben. Of muchanan di conversacionnan tambe ta un forma di discriminacion pasobra bo ta bay for di un un assumption cu nan no ta capabel pa pa por brinda eigenlijk of contribui na un discusion. Dus mi ta haya hopi bunita sowieso pa pa scucha e cosnan cu bos ta haci y y pa scucha tambe cu nos ta trahando hopi y mi ta wak mi ta wak den den mi bubble y pafo di mi bubble cu nos ta trahando hopi riba e parti di derecho di mucha. Pero tin otro aspektonan tambe di diskriminashon, Michelle, ku por ta lo ta bon pa bo pa bo menshoná. Si nos wak bon, aña pasá mi a tene un charla pa riba dies di desèmber, ta ta en konekshon ku violensia kontra hende muhé, ku ta nos ta bezig den e si mi no ta ekiboká e dies dianan di Orange the World, na unda ta ègt wòrdu e dianan aki ta wòrdu dediká na violensia kontra hende muhé i mucha muhé. Anto mi a wòrdu interview, anto e e interviewer ta un hende hòmber, anto di kon e e tin un tratado pa hende hòmber. Anto e ora ei el a el a overval mi ku e pregunta, dus mi di no, pero si bo ta sinti ku bo mester di uno bai traha riba dje, no? Pero e e momento ei tambe mi ta pensa, ok, ami ta asina den mi CEDAW ku mi Verdrag van Istanbul, ku ta un tratado di Raad van Europa kontra violensia. Atrobe huiselijk geweld, pero tambe violencia contra hende muhe y mucha muhe, cu nos no a ratifica ainda. Dus, no, tin discriminacion contra hende muhe sigur, ainda na Aruba. Loke cu bo a bisa si cu hopi hende muhe ta bin den bo programa, pero bo ta wak tambe den den cierto sectoren cu hende muhe ta hopi prominente aanwezig. Ma double check tambe cu si nos ta papia di professionals, nos ta bon, nos ta riba e quotum cu eigenlijk ta wordo verwacht di un pais. Si nos ta papia di management posities tambe nos ta doet redelijk goed. Den politiek ainda mi ta kere tin Room for improvement. Juist, correcto. Dos minister den momentonan aki cu ta hende muhe actual. E kabinete anterior tambe dos hende muhé so, mi ta bisa so, pasobra si bo wak e population di Aruba ta mayoria hende muhé. Parlamento tambe kan beter, pero atrobe baby steps. E diskriminashon mi ta kere na e momentonan aki pa loke ta hende di edat. Mi ta, te ainda mi ta wonder dikon no tin un tratado spesifik pa e doelgroep ei. Dus, i vooral si nos wak rond mundu. E e grandura di e esnan di edat halto ta hopi grandi i tòg nan no ta wòrdu protegí dor middel di un di un verdrag. I pa loke ta babisa e rassendiskriminatie ya ta algu ku na Aruba nos ta Nos e e tratado ta kai bou di Aruba tambe, of Aruba ta kai bou di e tratado, pero nos no ta papia over di rassendiskriminatie, no. Esei ta un topic ku ku ta hopi hopi tabu. Nos no ta papia over di ayera, vijf december, behalve dia internacional pa vrijwilligerswerk, manera bo a bisa, pero e zwarte piet ku ainda mi ta sinti ku na Aruba nos no kier Laga los di loke ta e Zwarte Piet ku dikon no gewoon un Piet. Anto bo sa mi no ta hopi riba social pero tòg mi ta ta sinti stel di un tiki provocaties ku tòg bo ta mustra ku no na Aruba si nos kier Zwarte Piet. Anto mi ke mende dikon pakiko parti di nos kultura no ta tur kos di nos kultura ta ta oke. Anto si nos ta djis. Usa esei komo komo motibo pa sigui tòg wèl hurt si hurt hende òf no sa nee dat pa mi ta not done Sí, pa anto bisa heel eerlijk. anto e ta e ta nos ta wak e bèk tambe kon por ta media ta bai om ku sierto kosnan no dus ora ku nos ta papia di diskriminashon bijvoorbeeld I mi ta mi ta haña ironic pasobra obviously nos ta den un den un media setting awor aki pero ora ku nos ta papia di algo manera bijvoorbeeld Zwarte Piet bo ta wak ku den media nos ta purba buska almost manera referendum style opinions no mane ok kiko bos ta haña anto mi ta kere por ta esei tambe ta algo pa nos. nos para ketu na djele ku tratadonan manera esaki no ta bini di un referendum style situation pasobra ku history a mustra nos over and over again ku no pasobra ku un mayoria di persona ta haña algu bon òf ta haña algu akseptabel kier men ku e ta bon òf akseptabel. Anto por ta esei tambe ta importante pa nos para ketu na djele ku e tratadonan aki nan ròl ta pa sigurá ku derechonan ta wòrdu salvaguardiá òf ku tin safety in place regardless di kiko e shifting opinion por ta na e momento ei den un sosiedat. Anto dus bayendo bèk na na lokual ku a bisa no e provokatie ku ta ta tini even though ku nos ta forma parti di un tratado even though ku nos nos na modo di bisa sa mihó òf ta supos di sa mihó i hasi mihó tambe pasobra sa i hasi ta dos kos diferente. Ora ku nos ta papia tambe di kon ta bai om di konversashonnan diferente hende di diferente edat, sea si ta mucha òf adultonan mayor, kon nos ta papia ora ku nos ta papia di nan, por ehèmpel, si nos ta usa términonan ku ta balotá sierto gruponan, ora ku nos ta wak bijvoorbeeld ku tin violensia, kon e ta wòrdu raportá, si ta wòrdu bisá, por ehèmpel, krimen di pashon, ku esei no ta e kaso, right? Anto mi ta kere ta e ta hopi importante pa nos para kieto kon kon no solamente na nivel manera bo a bisa, no, ku di legislashon òf di maneho òf gubernamental, pero ku ta kon nos tur ta karg'é tur dia tambe. Sí, e ta kosnan hopi simpel, no? Mane, bo ta kòrda bia pasá nos ta papia over kon bo ta bisa ora bo bai un supermerkado. Aha. Chines. Aha. Anto, behalve e. Bo ta, so, bo ta hasié un asumshon, bo ta hasi un un assumption. Bo ta, kos bo ta drenta un supermerkado, bon di, un, bo ta bai unda bo ta bai? Un chines. Bo ta un assumption ku tur e supermerkadonan ta di chines. Sí, i behalve esei, i ami tambe ta algu ku mi mester a leer af, no? Same. Of, i algu ku si nunka m'a usa, ku bo ta yega na bisa, ey chino, ami ta haya esei hopi erg. Pasobra, no, yama e persona meneer, mevrouw, esei ami haya eficas. Of loke ku awor aki tur kaminda ku bo drenta ta kon ta bai mama. No, no mama, ni dushi, no, señora. Meneer, mi ke mende por ta old fashioned, pero pa mi ta gewoon e basic di Di respet, di respet. I ku nos a disidí ku sierto kaminda nos ta hasié i sierto kaminda no. Mi ta haña esaki un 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 very manera pa bisa, ser a traha hopi duru, anto mi tata tin destin pa hopi largu, anto e tata manera algu ku mi ta usa pa mi mes, pero tambe pa otronan rònt di mi, ku kar biaha ku un hende ta ta bisa mi ta bai chines, Mi ta bisa no mini market of no supermarket. Ato e ta ta un assignment anto kar biaha ku mi mes tambe ta ta bis'el e ora hendenan rònt di mi tambe ta ta mane. Anto e no ta ta ni about mane un competition pero nos a gewoon bira accountable towards each other ku i e no ta kita ku atrobe no ta un kustumber ku ta tuma tempu pa bo lere af pero e ta tuma actively pa bo traha riba djele pa lere af. Pero. Mi ta pensa ora ku nos ta drenta un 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 tienda òf un un lugá ku ta di di rubiano por ehèmpel, nos no ta bis'el ey rubiano, right? Anto dus nos a disidí ku there is this group of people ku nos por trata un sierto forma, ku nos por papia ku nan un sierto forma. Meskos ku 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 muchanan e ta algu ku mi ta ègt ripará. Ku hóbennan, por ehèmpel, mi ta masha malu pa ègt kòrda nòmber, pero mi ta hasi mi bèst. Semper mi ta puntra nòmber, etcetera. Anto eri mi ta bisa, Juffrouw, right? Si, si mi, mi no por. Anto ku nos a disidí ku bijvoorbeeld ku un mucha, si bo ta bis'el, Ey mucha, bin kinan! Anto bo, bo no ta bisa un adulto, Ey adulto, bin kinan, right? E ta gewoon ku nos a disidí ku ku sierto gruponan nos ta bai papia di un diferente forma. Anto mi ta bisa nos, paso as as life goes on bo ta shift den ki posishon bo ta, den ki ròl bo ta, pero ku ku as we go nos ta nos ta disidí ku sierto gruponan meresé mas rèspèt ku otro. Anto mi ta kere esei ta bai bèk na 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 e parti aki, right? Pakiko nos uberhoupt mester di tratadonan i nos mester di di e kosnan aki in place pa make sure ku Ku ya ku nos ta nos ta traha riba e e partinan aki i ku nos ta salvaguardiá e ora i ku tur hende pasobra ku simplemente dor di eksistí meresé rèspèt, anto kon e ora i bo ta bai bai sigurá esaki? Korekto. Si, so mi ta haña esei ta kon abo ta ervare, Elaine? Bo ta sinti ku tin ora bo ta den den ruimtesnan unda ku nan ta trata bo komo hoben diferente ku nan ta trata otro hende? Den mi perspektiva mi no ta haña ku nan ta trata mi di un manera ménos òf ménos respectful òf at least no konsientemente. Ok, esei ta hopi importante. El a bira un custumber, manera Carolina ta bisando awor, el a bira un, tur hende ta haci, e ta normal den cierto manera. Por ehempel cu docentenan tin biaha, tin biaha nan ta mane docente cu otro docente, docente cu rector, docente cu mucha, tin otro mane, e ta un. No solamente bo sa, bo ta pone, bo mester duna respet na e docente, pero bo ta expect tambe respet di e docente. Bo no lo, bo, pero bo, obviamente bo no ta papia cu e docente mesco cu bo ta papia cu bo friend, No, pero bo ta claro. expect toch un tipo di respet cu, cu bo do, e docente ta duna bo. Anto mi ta kere esei tambe ta ta bunita pa scucha bo bisa esei cu bo ta bisa cu bo no ta kere hende ta hacié consciente pero hende ta haciele for di custumber. Anto mi ta haña esei hopi bunita pasobra esei ta ta duna nos tambe un perspective cu nos tin cu traha riba costumber, no? Anto cu mi ta kere hopi cos cu nos ta haci of bisa, atrobe mi bayendo bek riba un dia manera ayera, nos ta purba wanta na algo pasobra di costumber, pero e costumber y no kier kibrele of no kibrele ta bin pasobra falta di conocemento, anto falta di comprension y empatia tambe pa e grupo posiblemente afecta. Desde ta bunito pa scucha cu bo ta bisa esey, anto mi ta kere cu tin hopi trainings ayfo, anto e ta ripiti gana, anto esey ta parti dje proceso cu ta worde siña na educadornan cu bo studiantenan merece respet, bo tin cu duna cuenta tambe, bo sa splica nan si bo haci un fout, anto no cu bo sa, pero pero e ta un process pa nos por kibra un costumber asina. E saliendo for educacion no ta facil no, paso antes ami cuminsa duna les na 99 y tata tin un otro tipo di mucha tambe den klas no, cu nan no ta cuestiona bo eigenlijk. Corecto. Y ya mi por a get away cu paso mi a bisa, heel simpel, of ya ami ta kina e docente pero atrobe e ta e ta algo cu como docente tambe bo mester sigui cu e ontwikkelingennan, bo no por keda pega den bo den den mi 99 cu mi alumnonan awor aki no no ta ta ni naci no. E e e ta e ta e ta verg hopi. Atrobe e no ta e no ta algo facil pero si bo kier tin un bon relacion cu bo bo alumnonan y vooral alumnonan awor aki Tu kos ta bai super fast pa nan i si bo no por entertain nan bo ta bo ta lost i si bo ta bin ku un autoritair gedrag tambe riba nan bo ta helemaal lost. Pasobra a nan si ta question bo ken bo ta. Por ta no verbalmente pasobra nos nos hobennan ta ta hopi netjes ainda pero nan ta question bo i bo ta perde credibilidad e ora komo komo docente tambe. Dus. Sí, it's a, it's a different world, but I love it, I love it. Exactamente. Exactamente. Ami ta gusta ora hoben ta challenge mi. Mi tambe, mi tambe. E ta, e ta, e ta pone bo um, um, test bo abilidad di por splica algo di un forma diferente, um, pa, pa challenge bo mes di unda por ta un cierto perspective of un cierto stance ta bini. Anto, sí, sí, no, mi tambe ta, um, Anto vooral ora sí. mi ta purba di usa cierto slang cu ma ma cabi studeer in, anto nan ta keda wak mi, ma juffrouw, e You cosa ta just di used it aña wrong. pasa. No, ami sí, esei si mi tin cu bisa, ora cu mi ta papia cu hobennan, mi ta bisa nan, mi mi sa cu mi no por keep up, anto, um, si manera boso huzele y mi no ta comprende, mi ta bay just puntra bo splica mi atrobe, anto ta hari, anto ta bisa mi, ok, manera at least mi ta honest, bo sa, anto mi bisa nan, sí, si mi no sa mi ta bay bisa bo. If I don't know, I will ask. Ok, mi ta kere un otro derecho di nos everyday essentials ku nos no a touch base hopi riba djele, pero por ta lo ta bon pa nos touch base riba djele ta e parti di kuminda. Michelle, por ta bo por splika nos tambe kon food security ta impakta nos everyday life? Nos ta biba riba un isla, esei kier men tambe ku nos resourcesnan Riba nos isla pa cu cuminda ta dificil, dus por ta hende ta consciente, por ta hende no, cu nos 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 lo por wòrdu hopi impaktá si right si algo mester pasa ku e derecho ei òf òf mundialmente nos nos ta wòrdu impaktá si algo mester pasa pa lokual ku ta nos food security. So maybe you can explain a little bit Sí, about that. dus inderdaad seguridat di kuminda, dus het gaat er niet om alleen toegang, ku inderdaad bo a bisa kaba nos un isla i e ora pais Aruba tin e responsabilidat pa zòrg ku whatever ku pasa tòg kuminda ta keda drenta. Pero tambe responsabilidat pa wak ken ta esnan in charge ku nos kuminda ta drenta, prijs bijvoorbeeld bepalen. Ma kabi wak resientemente un publikashon di AFTA ku ta kuestioná ku eigenlijk loke ku ta invoeren di kuminda ta den man di un grupo chikito. Pero ya esei ta nan diskreshon, esei ta anan, anan ta professionals getraind pa pa loke ta e tópiko aki. Pero eigenlijk pa bisa mas, pa bisa eerlijk, mi ta eigenlijk un tiki mas konserní pa loke ta safety di nos kuminda. Pasobra e tratadonan tambe ta duna ku komo pais bo mester garantisá ku loke ku bo ta kome òf loke ku tin riba un empake, bijvoorbeeld, ami komo konsument sa kiko tin den den e produkto ei. I loke hopi biaha nos ta wak na supermerkado ta ku empakenan, un mi ta menshoná pastechi bijvoorbeeld, ku ta den e e foam i un un plastic wrap i e prijs. Pero kiko tin den e pastechi ei? Ta mi ta mi derecho un pa sa. Skibí riba dje cheese. But that's it. Exactly. Pero ki tempu lo wòrdu trahá, kiko ta e expiration date, e tin kosnan aden ku lo mi ta alèrgisch p'e. Oké, sowieso si nos sa di un pastechi, si mi ta gluten lo mi no por comele, pero eseinan mi ta haya hopi falta y eseinan e tratado tambe ta trata esei. Y tambe dus e validez pa loke ta nutricion cu nos ta lek esei, acceso na cuminda, nos tur tin inderdaad acceso na cuminda. Mi tin mi dudanan pa loke ta esei. Anto bo kier men den e sentido pasobra di financial situation? Correcto, si, si, si. Si nos wak bo tin cierto instancianan cu ta provide ban bisa desayuno pa pa muchanan na scol y na scolnan cu hopi hende lo bisa no pero nan ta muchanan rico so ta bay, nee dat dat gaat niet. I e e e amount tambe di mi ta kòrda un ku resientemente sali den publisidat ku ta mas o menos shete shen mucha ta haya nan pan mainta, esei ta tòg hopi halto i e ta bisa algo di nos di nos komunidat. Korekto. I esei ta e e un mil ei ta guaranteed na modo di bisa, anto ya e ta guaranteed to the extent ku e fundashon ta haña fondo pa por guarantee esei, right? Pero e e eigenlijk no ta. Mi ta haña algo ku atrobe bayendo bek despues di a tin ora nos ta nos ta wak modelnan hulandes por ehempel ku ta un pais asina riko eigenlijk, anto i nan muchanan mes ta bai ku nan lunch skol etcetera. Pero bijvoorbeeld ami a traha den school districtsnan na Merca cu ta rico y school districtsnan cu no ta rico at all. Pero in ieder geval cuminda ta wordo provided no matter what. E muchanan cu ta den e e school district mas rico tin nan ta bin cu nan mes un lunch of nan tin nan ta bin cu extra placa pa cumpra premium foods. Pero e ta asina normal cu muchanan ta sali for di school comi, right? Anto. Ku e ta algu ku nan a disidí long time ago ku e ta bai ta parti di e e ku si un mucha ta bai bin spend e oranan ei na skol bo ta bai at least sigurá ku ku hamber no ta bai ta e motibu ku nan no por function right anto i nan nos ta nos ta por ta no para ketu riba e diferensia ku nos komo un developing country tòg un un small developing small island nation right ta kompará ku un pais full desaroyá i riko manera Hulanda. Ku e model por ta di ku ah muchanan ta bin ku kuminda anto it's not our problem type of thing no ta work no pa nos. Lo mi por bisa si ku mi dede riba un bloki ku un un jefrouw of un meneer no lo laga un mucha bai kas ku hamber. I esei bo tin hopi skol tin inisiativa ku ya hopi bia no ta wòrdu propaganda pasobra bo no ta hasiel pa haya Pa haya oido di afó of in ieder geval no pa pa haya erkenning pero Pero no ta supose ta nan responsabilidad, Exactamente, right? Of cu, exactamente. Mi ta, mi tin cu bisa cu nos ta den Comision Nacional, nos bisa rond ta parti di educacion, anto nos no sa sinti cu hopi educadornan, anto mi haya sa di indeed hopi di e programanan ey, no, nan ta echt bay haci compras cu e muchanan, nan ta ruleer cua ta e teacher cu ta haci esey, por ehempel, anto mi ta bisa, y nan mes tambe ta bisa esey, nan ta bisa, Bo sa awor ki ya nos ta un grupo cu cu tin mane e goodwill, pero mi ta bisa nan, I hope not no, never, pero mi ta bisa nan e ta un tiki crazy si cu hendenan of of studiantenan ability pa come of tin mane essentials ta basa eigenlijk riba e goodwill di teachers. Anto, right, ora nos ta pensa di un tratado asina, manera bo ta bisa no acceso na cuminda of of e no ta solamente ke ta drenta pais Aruba, pero cu hende por yega na djele. Aha. I i manera bo ta bisa no, nutrishon tambe pasobra oke ku mi ta yega na aros anto makaroni, is that is that nutritious enough? Mane konforme tratadonan mi ta komiendo kuminda, right? Sin laga focus sowieso nos ta nos ta deal ku un challenge kaba ku asina hopi kos ta important, dus e parti di safety anto kaba ta un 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 challenge un tiki mas grandi. Ja, y tegenover mi ta FPNM. Sí. Fundacion um, pa... den nan 13 days Exactamente, sí. Y atrobe un iniciativa hopi, hopi bunita, hopi nobel, pero ta erg cu un pais mane Aruba, na unda cu atrobe nos, nos lema ta One Happy Island. Correcto. Nos mester di cierto accionnan asina pa toch por provide muchanan y, y casnan Den e temporada aki di kosnan hopi básiko, hopi básiko. Ami ta e hopi erg, mi ta yendo kippenvel, pasobra mi bisa kaba e kinderenrechten ta ta loke ku tin mi ègt ta hou mi hopi bezig. Mi ta wak e ora, anto mi ta kere ta un tópiko hopi interesante ku nos por keda papia di djele. So Elaine, mi ke puntra bo si tin algu por ta ku nos no a touch pero ku bo kier pa hende skucha òf tene na mente promé ku nos sera e programa di awe. Mi ta kere ku nos a touch base di e basics nan, nos a duna nos opinion. Mi no ta kere ku nos nos no a touch un tema importante, nos no a falta nada. Mi ta kere nos a papia i nos a duna nos opinionnan basta kla. Tin algo ku bo lo kier pa dia dies coming up bo kier pa hende tene na mente pa lokual ku ta Dia Internashonal di Derecho Humano? Mi ta kere ku skucha e opinion di e hendenan ta algu hopi importante, komprondé nan perspektiva di i e esei mi ta kere ku hopi hende ta asumí konan i mi ta kere nos mester hasi akshon, no solamente papia about it, sino tuma akshon i traha p'e. Thank you so much, I love that. Michelle, is there anything? Wow, el a saca e palabranan for mi boca. Ami lo bisa gewoon sinta un cinco minuut y evalua bo mes con bo ta, con bo ta approach hende, con bo ta neem dingen for granted vooral y cu e por ta full otro, e por ta full otro. Dus no yama mi mama, esey por ta un request. Señora. Juffrouw lo ta hopi nice, pero no, un tiki mas respet por ta. Y pa tur hende, no? Sí, juist, pa tur hende. Yes? Masha danki, Carolina. No, danki na boso pa bin pasa un rato cu mi riba un djasabra mainta. I appreciate it so much. Mi a haña conversacion hopi leuk. So un biaha mas danki y danki na e trabou cu boso ta haci. So keep it up. Anto pa tur otro hende eyfo tambe cu ta contribuyendo di algun forma of otro na locual cu ta nos derechonan humano. I appreciate you very very much. Keep doing the work. Anto mi ta kere manera Elena bisa, take some time papia cu hende. Anto Tin tini kompreshon, anto e ora ei bai over na akshon, right? Anto wak ken bo mester pa pa hasi esaki posibel. So mi ker a bisa boso danki un biaha mas. Dia dies di december ta dia di derecho humano. Mi ta invita boso tur pa maybe look it up a little bit, right? Anto por ta bo lo ta surprise di kosnan ku bo nunka no a para ketu riba djele. Anto manera ku Michelle a bisa, anto hopefully nos no ta take nan for granted tampoko e derechonan ku nos tini ku otro hendenan a lucha hopi duru p'ele, ku nos por disfrutá. Anto di wak kiko anos por lucha p'ele ku mañan nos i otro hendenan tambe por disfrutá di djele. Happy Saturday. Mi ta spera ku bo weekend bai super bon. Manera mi menshoná, si bo a haña e episode aki of bo kuminsá skucha el towards the end, bo por wak bek riba YouTube i Facebook di Cool FM, di Sincerely Carolina, i den siman bo por haña el riba bo favorite podcasting platform, manera Spotify of Apple Podcast. I appreciate you so much. Otro siman nos lo tin Fundashon Respetami i nos bai kuminsá papia riba holiday topics. Nos bai papia un tiki di eigenlijk kon pa tene muchanan safe durante the holiday season, do's and don'ts, temporada di vakantie ta keken, dus tin kambionan, anto kon pa zorg pa e e ya e temporada aki ta leuk pa tur hende. Siman despues nos bai tin Natalie Boy, veterinario, pa nos make sure ku nos ta keep nos paw babies also safe during the holiday season, very important as well. Ta un temporada ku hopi kachó i pushinan ta go missing, nan ta hopi stressed out. Dus un biaha mas nos ta ripití e importansia di esakinan. So stay tuned for those. Anto laga mi sa si nos yu kuminsá plan specific topics for next year, please do let me know what they are. Anto kiko boso kier skucha i ken boso kier skucha. I appreciate you so much y danki na mi awesome sponsors Purina, Total y La Roche Posay y Cool FM of course pa espacio di awe. Bye! Hi, I'm Carolina and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Risibí mas i paga ménos huntu ku Total Savings! Probechá di un interes rebahá i pago mensual mas abou den luna di sèptèmber i òktober. Hasi un préstamo di dies, diesinko, binti òf te ku 25 mil florin, kuminsando na pagonan mensual di solamente 301 florin. I kaminda abo por spar te ku 4 mil florin ku bo préstamo. Pa mas informashon tuma kontakto ku bo loan officer na 594 21 67 òf bishitá Total dot away. Cumpli bo metanan y spaar hunto cu Total. Total Day! Your finances, total control. Bo mascota ta come Purina? Wel e fin di aña aki abo y bo mascota por gana en grande cu e Purina Pawsome Holidays! Purina Pro Plan, Dog Chow, Friskies, Fancy Feast y hopi marca mas. Cumpra dos producto balora na minimo 25 florin y gana 1000 florin cash, cool prizes y un aña gratis di cuminda pa bo mascota. Purina Pawsome Holidays. Bishita Facebook page di compra pa mas informacion.